Иахьа шьыжьы инаркны Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩны амузеи иаҭаауаз рхыԥхьаӡара рацәан. Ашәҟәыҩҩцәа, ашкол хәыҷқәа, апоет иҟазара абзиабаҩцәа. Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа рыла иааӡоуп акымкәа абиԥарақәа. Иара аԥсуа сахьаркыратә литература иазынижьит хәы змаӡам аҭынха. Ҳмилаҭтә литература аклассик иалаигалеит жанр ҿыцк аҳасабала ажәеинраалатә роман. Ҳҭыхратә гәыԥ аҩны амузеи ианаҭаа аамҭазы арахь имҩахыҵит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анапхгареи уи алахәылацәеи, иара убасгьы Ҷлоуи Ҭхьынеи рышколқәа рҿынтә аҵаҩцәа. Амузеи зымбацыз иҩналаны иддырбеит, ирзеиҭарҳәеит уи аҭоурых. Аамҭала ари аҩны иаҭаахьаз ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ирыхцәажәеит. Ашәҟәыҩҩцәеи ашкол хәыҷқәеи реиԥылара мҩаԥысуан акыр аԥхарра аҵаны. Аҵаҩцәа исахьаркны ирыԥхьон Баграт Уасил-иԥа иажәеинраалақәа, инарыгӡон иаԥҵамҭақәа рыла иҩу ашәақәа. Иахьа ҳааины ҳаҟоуп аԥсуаа ҳзыҳәан иҷыдоу, иԥшьоу аҭыԥ аҟны, иреиӷьу аԥсуа рҵеицәа руаӡәк дахьиз, дахьааӡаз, дахькаҳаз, дахьгылаз, иреиӷьу иԥхыӡқәа ахьибаз, поетк иаҳасабала дызгәылиааз аԥсабараҿ ҳааины ҳаҟоуп. Ҵкар рацәала иаласоу аԥсуаа рдоуҳа еибаркыра, поезиатә сахьажәала Баграт Шьынқәба иеиԥш иаазырԥшыз, ицәырызгаз апоетцәа даара имаҷуп. Иахьа уи ус шакәыз агәра ҳшәыргеит, акыр иаԥсоу ҳахьҿар, шәықәгыларала, шәажәеинраалақәа рыԥхьарала. Баграт Шьынқәба иахьа иԥсы ҳазҭашәҵеит. Ҳгәаҿы даажәгеит, ҳхаҿы иаажәгеит иара ипоезиа амчхара, адоуҳамч. Аиашаз, иахьа Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба имшироуп. Ари ныҳәоуп ҳара ҳзы, иҩуа рнаҩсангьы аԥсуа милаҭ азы. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба абас аҿар иҩыҵхахоз илаԥш хаархын, дрызҿлымҳан. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҭоурых, ихәыҷра, идура, иуаҩра, сара саҵкысгьы абра еизаз зегьы ибзианы ижәдыруеит, аҟнытә салалом, сажәа сыркьаҿуеит. Хаҭала сара Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иажәа ха, иажәа ҟәанда сгәы икыдуп, аиаша азыҳәан, уи сара сзы имҵәыжәҩоуп, игәышьҭыхгоуп, ԥсраҽынӡа иажәақәа сыцзаауеит. Ашәҟәыҩҩцәа ирҳәеит агәахәара шырнаҭаз аҵаҩцәа иаадырԥшыз адыррақәа, иазгәарҭеит Баграт Шьынқәба иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ирыдҳәалоу арыцхәқәа еснагь мҽхакы ҭбаала ишымҩаԥгатәу. Шәааи нас, амҩаҿ ҳаиқәшәалап, ашәа цәырган иаҳҳәалап, амардарахь ҳаиццалап, цыра-цыра ҳаԥшаалап, аҵыҵындра ҳаҟәшәалап, мым аауеит ҳәа ҳамшәалап, иахьырацәоу ҳазцалап. Аиԥылара ахыркәшамҭаз ажәа аԥсахит ашәа. Алиас Корсаиа, Алықьса Бастурков, Аԥсуа телехәаԥшра.